Moien alleguer! Dans ce cours, nous allons voir une Akafslëscht op Lëtzebuergesch, une liste de courses en luxembourgeois. Cette Akafslëscht va être sous forme d'une lettre écrite par Laura à son ami Alex. Moien Alex, kéints du haut fir mech eppes kafe goen? Pourrais-tu aller acheter quelque chose pour moi aujourd'hui? Kéints du haut fir mech eppes kafe goen? Kéints du haut fir mech eppes kafe goen? Ech brauch. J'ai besoin de. Ech brauch. Ech brauch. Brout. Huel e wäisst Brout an eng Baguette. Du pain. Prends un pain blanc et une baguette. Brout. Huel e wäisst Brout an eng Baguette. Brout. Huel e wäisst Brout an eng Baguette. Ech brauch och Uebst a Geméis. J'ai besoin aussi de fruits et légumes. Ech brauch och Uebst a Geméis. Ech brauch och Uebst a Geméis. Ee Kilo Äppel. Un kilo de pommes. Ee Kilo Äppel. Ee Kilo Äppel. Ee Kilo Banannen. Un kilo de bananes. Ee Kilo Banannen. Ee Kilo Banannen. Zwee Kiloe Gromperen. Deux kilos de pommes de terre. Zwee Kiloe Gromperen. Zwee Kiloe Gromperen. E puer Tomaten. Quelques tomates. E puer Tomaten. E puer Tomaten. Ech brauch nach. J'ai besoin d'encore. Ech brauch nach. Ech brauch nach. Zwee Liter Mëllech. Deux litres de lait. Zwee Liter Mëllech. Zwee Liter Mëllech. Eng Dosen Eeër. Une douzaine d'œufs. Eng Dosen Éier. Eng Dosen Éier. E Stéck Kéis. Un morceau de fromage. E Stéck Kéis. E Stéck Kéis. Merci. Laura. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si cette vidéo vous a plu, merci de nous donner un j'aime et de vous abonner. Merci. Adi. A bis geschwënn.